Berani ya lu. Wuih, sebelum kalian nonton video ini, ayo dukung channel ini dengan cara subscribe, like, and share supaya kita makin semangat untuk membuat konten-konten selanjutnya. Terima kasih. Isiin apa nih, Bang? Ini, Bang, kamera Bang. Oke guys, jadi ini kita mau ngeprank para banci-banci yang masih keliaran di tol-tol kagak jelas. Ini diisiin apa nih? Taruh, taruh. Nah, ambil Bang, ambil Bang. Oh, ini ya ini. Taruh Bang. Isiin kardusnya daun paya Bang. Udah. Iket karang. Ya udah. Tolol banget. Ali ya. Enggak ada. Kagak gua gaji loh. Ini tolol. Nih. Itu keja biar banci, keja ketutup apa? Ah. Keja ketutup, lah kuping di mana ya? Tutup ini, Bang. Ini keja ketutup nih. Ini muter balik ntar. Biar Iya, kagak ini, ketara. Gampang, udah. Ya, tolol banget dah. Ini jelek banget ini tolol. Udah, Bang, bagian. Bang, bawa, Bang. Lu ada geng bawah, kan gue yang punya YouTube. Ya, tolol banget itu standar masih ada. Oke guys, udah guys, jadi kita lagi nyari ya, Mbak, gimana? Gimana banci banyak? Di sono perapatan. Waduh, pohon bambu mulu guys. Cari peti-peti guys. Astagfirullahaladzim. Wah, ada bocah rame, ada bocah rame. Itu bocah rame. Tong, mau sembako nggak Tong? Ini makanan nih, Tong, banyak, Tong. Ini, Tong, Mana ini? makanan banyak, Tong. Apaan ini isinya? Yuk, aja. Buka aja, Tong, buka. Ini buka buka ini. Bawahnya nih. Satu. Lah sama isinya. Guys, kita lagi masih mencari. Tungguin. Sih lama sis. Kemana sih om om nggak lewat-lewat? Motor turun. Ah, motor. Ah. Ada target guys. Oh iya. Target, target. Oh iya, orang lewat, no. Oh, bencong, bencong. Bencong, bencong. Bencong. Mbak. Mbak, mau Mbak, sembako, Mbak. Mbak, sembako. Iya. Makasih mas, makasih. Buka aja, Mbak. Sampah sus. Wah, berani ya lu. Masih aku sampah. Mampus, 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 sampah, bencong. mampus. Makan tuh sampah, mampus. Oh. Sebenarnya gua kasihan guys sama para bencong itu. Saya minta maaf atas kejadian kemarin, tapi bohong ya. Oh, parah ini ketangkep ini. Lalu, udah. Bawa. Bawa. Naik, naik, naik. Naik, naik. Waduh. Nah. Kamu besok bebas. Bener, Pak. Tapi bohong. Yeah. Kita mau bikin prank buat yang banci. Isiin apa nih? Isiin apa nih? Kiata. Every ounce of my effort pouring out, so you never have a doubt. Do you like me now? Am I good enough now? Should I get more loud to get hit? Mana nih? Buka, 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 dulu, buka. Lah, Ya, jelek banget. Langsung bilang sampah. Tahan dulu. buka dulu, buka dulu. Nah, oke, enak nih. Lah, sampah. Jelek banget. Kalau kagak anu Din, lu ngeberhenti bang, ngopi bang, ngopi. Itu ikat dulu kenceng-kenceng apa? Enggak. Ini udah nenek-nenek. Nenek-nenek. Talinya kelihatan. I'm never gonna stop, yeah. One shot, that's all you got. Take it right now. You get lost, yeah. One shot, that's all you got. Write your own story. You control the plot, yeah. One shot. Wah, berani ya kamu ngasih gua sumpah. Kalau enggak Kagak ada ngomongnya. Lu ngomong sampah ses yang ton. Ayo, ayo. Action. Kagak maju. Ayo. One shot, that's all you got. Write your own story. Bukan itu. Lu tahu akan kenceng banget. Oh, mampus, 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 mampus. Udah kagak ada, berisik banget.